Айгөл Әхмәтғәлиева «Мин ғашиҡ булдым». Минем әтинең ҡыҙы. Китәсең дәме? Беләсең бит, әниең риза булса. Әниең риза булса, бу сүзләрне мин нисәнсе тапҡыр ишетәм икән? 100, 1000, миллион тапҡырмы? 10 йыл эчендәге ял бәйрәм көннәрен генә җыйып санасаң да, шактыйға җыйылғандыр. Соңғы араларда үҙгәреп киткәнсең деме? Әниңә дә ҡаты өндәшеп ҡуясың, телләшергә өйрәнгәнсең. Үзең әйттең бит, миндә переходный возраст. Сүземне Юрий әтине үчекләргә теләп ижекләргә аера-аера әйттем. Әтием курткасын төймәләп бөтөргәс, миңа шелтәле ҡарап ҡуйҙы, ә мин исә бер нәрсәгә исем китмәгәндәй, ирен сите белән йылмайып, башымны ситкә бордом. Былай да тар коридорның яртысын белеп торған шкаф көҙгөсөндә аның уң аяғына шүгәли төшөп, ботинка бауы бәйләүенә шағылды. Моңарчы әле күрмәгәнмен, әле бер күреп тә иғтибар итмәгәнмен. Әтиемнең шиәсендә көмөш кебек йыллар йыллыҡ килеп, ап-аҡ сәсләр җемелдәшә ләбаса.